Borom gwnang Bidyut Debbarma jeta Tipra Motharok nakar sankha hwnwi samani no. Tipra Motharok tei lama kasuliya nakar sankha hwnwi tabuk boktitao je sai tongo hwnwi chwng khwnamani. Bo Tipra Motha bini thini yakung kwlai nakar sanmani bo jaga proof tong, norok media rok nudo nukha. Bo je nakar sano hwnwi Tipra Motharok nakar sanmani nudo nukha. Tabuk blame osoi osoi khlaimani. Tipra Mothani leader rok, MDC rok, EM rok rangchak hamani o hoda kasa, kwpal purasa, BJP yakarwi Tipra Motha phaiya da? Aphuru masiya mungsa phano maya hwnwi se thang bwlasa. Abo khe bo pogwi da thang. Tabuk bui thang hwnkhe aro thang kaham, aro thang sadu. Oro je Tipra Motha phaiwi mungsa phano khlai maya, mungsa phano masiya hwnwi thangwi paimani pore se tak BJP na thang man bai paikhe oro nokha tak hamya sai mankha ta. Abo tei dalal baji no ekdom mane totally omo hai bakpar dalal tai kwrwi. MDC to tei bono je vote rwnai rok, aboni bagwi no bo bachai bo pass wngla khamo, aboni bagwi sudu Rajyapal bini muchung tei nominate tei bo to MDC, bo to MDC ni upojukto bo wngya, ja muchung tei saka kobor hai khe sama bai omo bai wngya, aboni bagwi sao Bidyut Debbarma kobor suluk se bo hai je muchung tei sai tong. Hambai. Hambai. Chini electronic Tiprasa media channel rokno. Tamni bagwi hwnkhe tini belai nangkukmani bagwi nokni bwskango phainani nangkha. Oro manjakha chini 12 Takarjala kendroni chini borom gwnang MLA Biswajit Koloi. Obo hai kheno chini oro ex EM borom gwnang CD Rupini. Omo hai khe chini senior leader Sukaram Debbarma, omo hai khe district ni working president Antosh Debbarma, borom gwnang Mala Debbarma, omo hai khe chini oro block, district, YTF, central jotto miliwi TWF mililai chwng tini oro kaisa nangkukmani bagwi kok sanani bagwi nokno, nokni bwskango ma phaimani hwnkhe hai se hothat khai chwng tini khnakha, miyani simi khnakha je Dosram kamio Jonojati Morchani kaisa program tongo, aro khnakha chwng, 9 bosor Narendra Modini je sorkar kamani bagwi, aboni bagwi borok aboni palainani bagwi, hai khe abono maninani bagwi bongni kaisa aro Jonojati Morchani bagwi kaisa program wngo hwnwi chwng khnakha. Program wngmani kaham kok, party khaio, odhikar tongo, jar jar muchungmani jotono khlai mano, abo kaham. Phiyaba hothat khlaiwi borok yango chini Khumulwng je main building bwskang hoite arombo khai yang somosto Dukmali hoite o borok flag kainani bagwi suru khaikha, borok flag kai kwlang baikha. Flag kai kwlang bai borok thangtwi, flag kai kwlangmani thangtwi chini party office khulokjak kebo kwrwi, aro borok muchung twi khe borok kwrwi o party office no swbai kwlang thangkha. Party office no swbai kwlang thangkhe chwng khnakha, chwng already chini kaisa kwrwngsa jagao chini Khumulwng IS hall o chwng je young purusoni bagwi chwng village committee ni chini chairman, vice chairman hai khe member rokno twi chwng achuklai tonglaimani. Oro chini oro honorable chini MLA tongo. But somogro chini oroni je young je purusoni bagwi chwng jotto leader rokno twi achuk tongmani jorao chwng khnakha Khumulwng party office no swbai kwlang thangkha hai khlaikha hinwi chwng khnakha. Olo khobor mankha chini chwrai rok oro baksa phai sokpaikha, abo je oro tongnai rok khobor rok rohorlaikha. Aboni bagwi oro khobor mankha je police twiwi, police twi hai khe oroni SDPO niji tongo. Chini tabukni je oro Jirania ni SDPO bini bwskango bo twiwi obono attack khai rwkha. Hwnkhe oboni bagwi chwng khub tension wnglaikha. Nini BJP ni nini muchungmani nwng nokni Jonojati Morcha phano wngtwi jesphano khlaidi. Chwng aboni bagwi to kebengya. Phiyaba chini oroni je Khumulwngni party office je jagao borok kwrwi jagao khlai phaimani sikok hai. Obo to party. O party de bai sikok hai khe khlaijaknai. Ha? Party office bukcha khulokjak, borok buya kusbuya nok bukcha phai bokhok tong phaio. Oboni bagwi chwng tini khub Khumulwngo tension wnglaikha. Oboni bagwi chwng, oboni bagwi kwbangma chini oroni borok jomogwi chwng ah jagao chini oro chwng abuklai phailaikha, abuklai phaimani pore chwng teibo khnakha. Chini party office ni sakao khoroksa chini oro dukan tongmani aro bo tamo jani manwi painani hinwi phaimani. Aroni chwrai omor kasukya, abono bui rohorkha. Hwnkhe tabuk chwng abono khoj khali tong, sabo dukandar niji nukjak, dukandar oro bwskang tongo. Phiyaba o chwraino chwng sab bujak, bo kirima sai khalangkha, phiyaba chwng dukandarni bisingtwi sai mankha, o chwrai je bujakmani. Oboni bagwino oro tei masa phaikha, obo hai kheno borok bui kwlango. Hwnkhe nwng Nini kwbangma omo hai khe pahar area o meeting khlai tongo. Nini jesa area, jesa jat party phano meeting khlai tongo. Hai nuk kheno bunai jat, abo bumti party. Bumti party abo nuk kheno bui kwlangnai Tiprasa sujuma khe khoroksa khoroknwi bui kwlangnai jat. Obo ang uansukmani obo bongni muchungtwi obo keboni swi bai swi hai khe dagi rohorjakma se. Kebono swi hai khe dagi rohorjagwi o jaga phaiwi borok war phainani chesta khai. Oboni bagwi chwng naijak, jara jara Jonojati Morcha khai tongnai masa mangnai masa kwbangma chwng logi san, mane borok logi sanwi tongphaio. Walainani bagwi hai khe oro kicha kicha Khumulwng rogo party office kerang kurang khe flag rok kai kwlang thango. Tar mane abo borokni kunu khlai da khlai, khlai kha hwnkhe borok abo kaisa chwngno case rwi rom rwno. Obono bongni chal. Obono bongni je kaisa tamni walainani soil naima hai wng tongo. Boni bagwi ang sana muchungo, tei sana muchungo oro Bidyut Debbarma poriskar o jaga chal khlai tongo. O area o Bidyut Debbarma, MDC Bidyut Debbarma, bini chalo sabungo. O jaga o bo tongwi jotto kisu khlai manjak. Boro uskani rwjak, uskani rwui tamo khlainai khlai abo bo bebakno oro borokno uskani rwui obo hai khe khlai tongo. Tai abo simi ya. Khoroksa khoroknwi IPFT tongmani BJP thango. O IPFT tongnai rokno siya murkho banogwi borokno 30,000 account no rang rai rwnai account number twlang thango. Account number twlang thango borokno 30,000 bai chwng khna kha khoroksa borokno 5,000 dai rwkha bo. Tai khe baki ulo rwnai pho. Tai kaisa chwng tabuk khna kha oro bwrwi khoroksa. Radhapurni bini bwsla se khorok bwrwi khorokba tongo bekar. Bo se buino chakiri rwna hwnwi kagoj thumo. Hwnkhe bui bai hwnjak hwnwi ang khnamani. Nini bwsano, nini bwsano se rwi phunuk gra di. Boro nwng buino chakiri rwnani thum tongba chakiri kwlai da, pocket da, bini pocket da. Abo kheto bagwi rwma hai da chakiri bagwi rwi manani. Hai khe obosta khlai tongo, obo sudo Tiprasa bai Tiprasano walai rwnani, Tiprasa bai kena khlainani, Tiprasa rokno jate chwng thansa khlai tongmani, abono dongso khainani, obono bongni chal, obono bagwi koyo chwng Khumulwngo, chwng Khumulwngo, Khumulwng area ni borok, jara tong kosong tongnai rok, borok poino bebak no nasilajak tabuk, BJP no totally nasilajak, o bai tong kosong tongnai karon party office boksa o phaiwi bokhok paimani, hai khe sadharanto Dukmali bazar phainai chwrai omor kaso chwrairokno bui rohormani, oboni bagwi chwng abono selengwi chwng saka je bunai rokni bumung chwng mankha, bunai rokno sabo sabo khlai khe oro mankha chwng. Bunai ni bumung tamo jani chwng kaisa Jonojati Morcha ni GS da tamo pho, Bipin da tamo jani hwnwi. Bipin Debbarma da tamo hwnwi. Bipin Debbarma no sao himot tong hakhe Khumulwng phaiwi nwng challenge khai phaidi. Bo tini namo nok bukcha sikok hai khe buini kwrwi party office bukcha rok khlainani. Bipin Debbarma no ang tini sana muchungo nini o tongmung sari di. Oboni bagwi chwng sanai Bipin Debbarma ni mungwi chwng FIR khainai. Bini jodi FIR khaimani bisingtwi bono jodi arrest khaiya khai chwng oi dui ek din ni bisingno chwng oro Radhapur thana no chwng oro deputation nai Radhapur no thana no chwng swbai rwnai. Chwng tini target sala chini SP no chwng sanuk rohorkha, SP no jano chwng sai rohorkha, norok jodi obono action naiya hwnkhe, norok jodi obono action naiya khe chwng Radhapur thana no chwng phiyokya. Radhapur thana no chwng yakarya. Tini nokni press ni bising chwng sao, joto Tiprasa rok ek wngdi, joto Tiprasa rok thansa wngdi, chwng kebono kiriya, chwng kebono chwng thokaima kwrwi, kebono thini chwng onnai khema kwrwi, kosong tong kosong tongna thang tini chini opore jodi omo hai khlaijak hwnkhe chwng abono sojjo khaiya. Chwngno hambai.